Sslam d lxir fell-awen a leḥbab. Ara nettkemmil deg ḥercan i d-nettawi umi nsemma ayen uran d wayen nnan. Mbeɛd mi d-newwi tamedyazt n yiwen umedyaz ameqqran, isem-is Ḥmed Aɛrab, di taddart n Yiɣil Ḥemmad, di lɛerc n Imceddalen. Dɣa nenna-d taqsiṭ-nni n mmi-s, dɣa mi iruḥ akken meẓẓi, iruḥ yedda d lḥeǧǧaǧ, ur d-yuɣal ara, ihuǧer ɣer yiserdasen n Ṭṭerk, lawan-nni d nutni i yettɛassan ɣef Mekka, imi Ṭṭerk nenna-d d nettat i iḥekmen meḥsub lɛerc, ayen at Ccam, nettat i iḥekmen inselmen di lawan-nni, jbed akken armi d lqern 20. Dɣa taqsiṭ-nni nenna-d yecna-tt umedyaz ameqqran Meɛṭub Lwennas. Ad d-greɣ akka tamawt uqbel ad d-awiɣ tamedyazt deg yiwet daɣen, tella d yiwet n tmedyazt tameqqrant, taqdimt lqudma, d tamedyazt tameṭṭut s wazal-is. Uqbel ad d-nawi tamedyazt-ines, bɣiɣ ad d-rreɣ kan s lǧawab i kra n yimdanen akken d leḥbab, d lɛibad i ɣ-d-isellen, s-nini tanemmirt-nwen. Wagi d le berbère de Nantes Numide, que je salue au passage, bien sûr. Ad wen-d-iniɣ tanemmirt, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa s leqdic akk i txeddmem. Akked merra tdukliwin i ttnadin i wakken ad skeflet. Xaṭer ayla-nneɣ yella, lameɛna ṛbant. Ɣas ulamma taggara-agi ttnadin, u imusnawen i d-tefka tmurt taqbaylit mazal ad ttnadin, mazal ara ttnaɣen i wakken ad skeflen ayen ifren. Meɛna ar ass-a n wussan mazal aɣerbaz azzayri yeffer aṭas, aṭas deg umezruy-nneɣ, deg umezruy imaziɣen. Dɣa imi d-tennam akkenni, nekkni meḥsub mi neqqar, tennam-d dakken di lqern, di leɛmer meḥsub i d aɣ-d-inni lakul azzayri belli Ṭṭurk neɣ les Turcs d nitni i iḥekmen neɣ d nitni i yesteɛmren lǧiha-ina n Ccam. Ma d l'Arabie Saoudite, tejbed akkenni la Syrie, Lirak, alamma d Lubnan, d ṣṣeḥ, llan ddaw leḥkem n Ṭṭurk. Wagi d ayen illan. Nekkini, kunwi txemmem kan tamawt ar wayagi, nekkini xemmeɣ ar wayen nniḍen. Ima ara tesɣarayeḍ, neɣ ima ara tselleḍ, neɣ ima ara k-sɣarayen amezruy n imedyazen, nekkni imedyazen-nneɣ beɛd ur ten-nessin ara. Imedyazen-nneɣ i d-tefka Lafrika, Tmazɣa-nneɣ, ur ten-nessin ara. Aql-i tura aql-aɣ armi nuɣal d imɣaren. Nekkini, gar wayen ɣriɣ d wayen sseɣreɣ, 45 iseggasen. Ɣriɣ ahat 14 sna, neɣ 15 sna, sseɣreɣ 30 sna. Mi meẓẓiyit akken netbeɛ kan akkagi, meḥsub nxeddem les programmes i d aɣ-d-ttaken, nessawaḍ-iten, parce que ẓram amek. Ad tesseɣreḍ sya ɣer dagi kan, arma ceggɛen-ak-d yiwen l'inspecteur akken, bien sûr, les inspecteurs-nsen ẓram amek i xeddmen, ad k-ttɛassan, donc tu es obligé de, ad sen-tiniḍ i warrac imecṭuḥen ayen d-iddan di tektabin i d aɣ-d-fkan, neɣ ma nnan-ak hḍer-d, matalan, tura ɣef Imri Lqays, neɣ ɣef Lǧaḥiḍ, neɣ ur ẓriɣ ara akk amek, tu es obligé de suivre ayen akken i k-d-nnan. Et pourquoi ur spécialisé ara di l'école algérienne? Ma yehwa-yas yiwen ad iɣer tamedyazt n waɛraben, wa yiwen yebɣa ad iɣer tamedyazt imarikaniyen, yiwen yebɣa ad iɣer tamaziɣt, isem-is tameslayt, neɣ tamedyazt imaziɣen. Mačči d lḥaǧa yessewhamen a gma. Akken s-yenna ugrawliw-nneɣ, ad t-idker Rebbi s lxir, yenna-yak, ḥemmleɣ wid yesɣarayen taɛrabt, labeɛda ma xeddmen seg wul. leqraya tuklal leqder, tessufuɣ-d imusnawen, nekkni di tmurt-nneɣ texṣer. Ay d-tessufuɣ d uzligen. Le problème, c'est ça. Donc, il faut pas ad yiwen ad iwhem, neɣ ad as-yini ayɣer ur ɣriɣ ara ɣef imedyazen imaziɣen, neɣ qqareɣ ɣef imedyazen iberraniyen. Ayɣer tigini ay ukan ad nuɣal merra nesḥissif deg wasmi d-nebda tikli ar ass-a n wussan, ad naf belli aṭas i d aɣ-iruḥen. Ay atmaten, ilaq kan ad nekker ad ncemmer iɣallen i wakken ad nnadit, i wakken ad nesɣer dderya-nneɣ, ad sen-nefk d'abord, ad sen-nefk ayen nesɛa deg wayla-nneɣ. Nekkini mi d-kkreɣ meẓẓiyeɣ, thedder-iyi-d yemma s teqbaylit. Ur d-ufiɣ ara yemma thedder-iyi-d s taɛrabt, neɣ thedder-iyi-d s trumit, neɣ thedder-iyi-d s l'anglais. Tidet yugaren. Nekkni dagi-nni sseḥfaḍen-aɣ, ttaken-aɣ-d tilwiḥin, ttaken-aɣ-d ittafttaren, nketteb s ssmex dagi-nni. Lameɛna ilaq ad teẓrem belli di tmura-yinna merra ibeɛden, anda akka dɣa i d-iffeɣ lislam, dinna sɣarayen arraw-nsen l'anglais. Nekkni dagi rejmen-aɣ-d ar dagi-nni. Win yebɣan dagi-nni, nekk akken ttxemmimeɣ, je suis comme ça, ad d-nini ayen illan, init-d akk ayen illan. Win yebɣan ad isɣer iman-is, ad isɣer l'anglais i warraw-is, Allah ibarek. Win yebɣan ad isɣer Leqran s taɛrabt i warraw-is, Allah ibarek. Win yebɣan ad isɣer tamaziɣt i warraw-is, Allah ibarek. Win yebɣan ad isɣer tarumit i warraw-is, Allah ibarek. Aql-aɣ di lqern wis 21. Ur tezmireḍ ara ad tḥettmeḍ i yiwen, balak ahat netta yebɣa ad iẓer, neɣ yebɣa ad iɣer, neɣ yebɣa tamussni ara t-inefɛen. Agi, j'espère, ayen i d-nenna, ce n'est qu'une réponse, les Berbères de Nantes Numide akked d yimdanen i d aɣ-d-isteqsayen, d yimdanen i ɣ-d-ittaken tameẓẓuɣt. U nḥemmel merra medden, ula dɣa wid yessnen d wid i ɣ-d-irnun di tmussni. Ma yella akkagi, ayen akka d-nenna, j'espère tettwaqenɛem. Neɣ mulli, mazal ttawilat-agi afraren, ncallah, ad aɣ-ɛawnen i wakken ad nezreɛ tamussni, i wakken daɣen kunwi s imusnawen deg ad merra yesɛan d acu ara d-inin, yesɛan d acu ara d-awin, yesɛan d acu ara d-skeflen, ncallah, ad ken-yessiweḍ Rebbi ɣer lebɣi n wulawen-nwen. Tagi diɣen d yiwet nniḍen, ay atmaten. Ma nudder-d tlata yemdanen, ad nadder tura Ccix Muḥend Welḥusin, ad nernu ad d-nebder daɣen Faḍma n Sumer, Lalla Faḍma n Sumer, ad d-nadder diɣen tin i ad nawi tamedyazt deg wass-agi, Yemma Xliǧa Tukrift. Anwa i d aɣ-d-yennan d akken sɛan des liens de parenté gar-asen? Ulac wid aɣ-d-yennan ayagi. Ama d lakul azzayri, ama d imusnawen i ɣ-d-ittawi, llan igad ɛla kulli ḥal imusnawen i ɣ-d-iskeflen, meɛni taqsiṭ n wass-agi weḥd-s. Nekkini ɛeddaɣ yakan ɣer Texlict At Ḥmed, dɣa ufiɣ dinna un descendant, bien sûr, n Ccix Muḥend Ulḥusin, d arraw n warraw-is, wagi qqaren-as Dda Busɛad, ad t-idker Rebbi s lxir. Yenna-yi-d dakken nekkni meḥsub nesɛa, c'est des descendants n Lalla Faḍma n Sumer, meḥsub deg uxxam Lalla Faḍma n Sumer i d-hujren ɣer Taqqa At Yeḥya, i d-ruḥen ɣer Taqqa At Yeḥya. Donc, nekkini, ass-nni, mi yi-d-ittmeslay, yufa-yi-d iḥiḍ, wehmeɣ amek. Jamais la wi yi-d-yennan akkagi. Donc, Ccix Muḥend, il a un lien de parenté ɣer Lalla Faḍma n Sumer. Meḥsub c'est des descendants n uctil n Faḍma n Sumer. U ma nuder-d daɛna Lalla Faḍma n Sumer, tesɛa aẓar u tesɛa les liens de parenté ɣer Yemma Xliǧa Tukrift. Yemma Xliǧa Tukrift, c'est une ancienne poète. Akka, deqqal ad d-nawi tamedyazt-ines kan akka s lxeffa, imi bac ur neṭṭewwil ara. Donc, ilaq ad nadi di le sens-agi. Yeggri-d deg yemdanen i d-iqqaren ayɣer meḥsub s taɛrabt, ak qqaren meḥsub imedyazen n zik, imi ara d-ttawin tamedyazt d taqbaylit, lameɛna ssexlaḍen taɛrabt. Tagi yeḥseb Rebbi, ur ilaq ara ad nettxemmim di le sens-agi. Nekkni d Imaziɣen, d Leqbayel, d Imaziɣen, l'Afrique du Nord akk Imaziɣen. Deg mi ara d-tjebduḍ d lqern n Maṣer, arma d lqern-agi nniḍen n Lmerruk, tṣubbeḍ d agessar, di Ṣṣeḥra d agessar, rnu-d même les Maliens, le Mali d le Tchad akk merra, wid-a merra d Imaziɣen. Mi d-ikcem lislam, neɣ mi d-tekcem tineslemt ɣer dagini, Imaziɣen-nneɣ meḥsub llan igad yeɣran Leqran, donc leqraya-nni ɣran Leqran, deg-s ssexdamen taqbaylit-nni u sekcamen-d awal n tmeslayt n Leqran. Mačči d lɛib. Diɣen, ayɣer meḥsub d wid imi qqaren imrabḍen? Amrabeḍ mačči d aberrani, d amaziɣ, amrabeḍ d amaziɣ. Neqqar-as amrabeḍ axaṭer yeɣra Leqran. C'est pas, mačči d yiwet la race meḥsub i yellan en dehors Leqbayel, d Imaziɣen merra. Ma d Leqbayel-nneɣ, wigad ur neɣra msakit, axaṭer imir-nni tuɛer ddunit, ttelhayen msakit, ttawin-d amɛic-nsen, ttelhayen ula dɣa d tfellaḥt, xeddmen tafellaḥt lawan-nni, xeddmen tamurt, ttawin-d amɛic s axxam, ur waɛin ara i wakken ad ɣren, neɣ d ayi kan la différence. Amrabeḍ d amaziɣ yeɣran Leqran, yeɛna yeɣra lfiqh. Mi llan yemdanen nniḍen, msakit diɛna ma akka d-neɣ ur ɣrin ara. D tagi kan la différence. Ur yelli uqbayli, ur yelli umrabeḍ. D win i d aqbayli, d win i d amrabeḍ, d win i d amaziɣ. Icebba-yi Rebbi, semḥet-aɣ kan, axaṭer ilaq bnadem ad d-iger akkagi, ad d-yefk des remarques, neɣ ad d-yers, xersum, ad d-yefk tiririt i wayen fi d-steqsayen yemdanen yettnadin ad issinen. Yemma Xliǧa Tukrift, tagi d yiwet n tmedyazt tameqqrant i d-fkan lɛerc n Imceddalen. Meɛna tezdeɣ dinna, ddaw Temguṭ i tella. Ma tjebbuḍ akka i Temguṭ, ddaw-as i ukessar-nni, dinna i tezdeɣ Yemma Xliǧa Tukrift. Dɣa ttruḥun ttẓurun-tt-id medden. Mačči d tameṭṭut yeɣran, meɛni tettcar, tessen, tesɛa amkan-is di tmetti di lawan-nni. U d tamedyazt. Dɣa ruḥen tlata. Tlata akkenni n igawawen. Ruḥen i wakken ad ẓuren Yemma Xliǧa Tukrift. Dɣa tekcem-iten akka cwiya, ruḥen ccɣel tihin fell-as deg ubrid. Nnan-as, amek nekkni neɣra, ad nruḥ ad nẓur taderwict ur neɣri. Lḥerf di leɛmer-is ur tessin. Ini-as yiwen, ini-as la qqaren tesɛa, yeɛna sin iqelwacen, ini-as tesɛa sin iqelwacen d akniwen, d widan i s-d-iqqaren acu ara yeḍrun. Dɣa yenṭeq-d wis tlata deg-sen. Nniɣ-d dagi heddren mi teddun deg ubrid. Ini-as dɣa ad tt-njerreb, ad nẓer ma d tidet. Mi newweḍ ɣer din, ad s-nini ad aɣ-d-tezlu yiwen deg-sen. Ad d-iban d acu ara d-iniɣ. Dɣa yemma Taxliǧt, Yemma Xliǧa Tukrift, iwala-yas Rebbi. Akken wwḍen ɣer din, ufan-tt la teẓẓad tissirt. Nettat icar-as Rebbi yakan d acu ttmeslayen. Xaṭer ttihin fell-as. Dɣa ur d-terfid ara akk s wallen-is ar ɣer-sen akk. Uysen, dɣa yenṭeq yiwen, yenna-yas: "A yemma Xliǧa, nusa-d ar ɣur-m si lbeɛd, nekkni d Igawawen. Nruḥ-d ar d akem-nẓur, kemm atan la teẓẓadeḍ, ur d-telhiḍ ara akk yid-neɣ." Dɣa terra-yasen-d yemma Xliǧa tukrift, tenna-yasen: "Ttxilwat a syadi lɛulam. Ttxilwat a syadi lɛulam, tawim abrid mi tessnem. Ǧǧet Ṛebbi di ccɣel-is, ad yag i sidi yesteḥsen, netta d aḥnin d ṛṛaḥem, lḥila yexzen yessen. Ttxilwat a syadi lɛulam, tawim abrid mi tessnem. Ǧǧet Ṛebbi deg ccɣel-is, ad d-yag sidi yesteḥsen, netta d aḥnin d ṛṛaḥim, illa yexzen yessen." Dɣa mi s-d-nenna tamedyazt-agi, yerra-yas yiwen. Yeqsed iqelwacen-nni. Yenna-yas: "A yemma Xliǧa tukrift, aql-aɣ nusa-d akk ɣur-m. Ɣas ḥesbeɣ seg warraw-im akniwen, ad tezluḍ yiwen." Meḥsub dagi tebɣa ad sen-texdem akken qqaren, ad ččen, ad sen-tezlu aqelwac. Yenna-yas: "A yemma Xliǧa tukrift, aql-aɣ nusa-d akk ɣur-m. Xas ḥesbeɣ seg warraw-im akniwen, ad tezluḍ yiwen." Dɣa terra-yasen-d: "A Ṛebbi, efk-d ameččim deg yigenni deg iɛlawen. A Ṛebbi, efk-d ameččim deg yigenni deg iɛlawen, ad tergel tizi n Ukilal deg yiṭṭillin Igawawen. Tamusni-nsen d aɣilif, lemḥibba-nsen d asawen. Ma tewwim-d azal n sin, ɛeddit ad tezlum yiwen." Tamusni-nsen d aɣilif, lemḥibba-nsen d asawen. Ma tewwim-d azal n sin, ɛeddit ad tezlum yiwen. Dagi d yiwen n lemtel yettwassnen. Lemḥibba-nsen d aɣilif, tamusni-nsen d asawen. Ma dagi, taggara, dagi qqaren-ak, di lawan n zik, mi ara yili, matalan, twacult, neɣ ad yili bnadem yenɣa, akkagi yexdem, yenɣa akkagi di taddart, amek i xeddmen i wakken-nni ur yettuɣal ara ttaṛ, imi akken meḥsub ur tzad ara, wa d ineqwa, ssufuɣen tawacult-nni, ssebɛaden-tt, meḥsub ad d-kkren les comités n taddart, lamin akked ṭṭemman, ad srewlen neɣ ad ssufɣen tawacult-nni, ad s-inin i twacult-nni: "Ruḥ ad thajreḍ." Ar deg-sen wurfan, ma ahat ad d-teɣli lehna, ad d-tuɣalem, neɣ mulli, Allah ɣaleb, ruḥet, ilaq ad truḥem. Ttaǧǧan tamurt-nsen, ttaǧǧan lemlek-nsen, tiferkiwin-nsen, ttaǧǧant-t. Llan igad ur d-nettuɣal ara. Amek i xeddmen? Ad zzenzen lemlek-nni, tiferkiwin ad tt-zzenzen, ad ruḥen ad beddlen tamɛict di lɛerc nniḍen, ad ruḥen neɣ taddart nniḍen, neɣ lɛerc nniḍen. Meɛni diɣenna llan igad tettɣiḍ-it tferka-nsen, ttaɛraḍen daymen akken ara d-uɣalen. Amek i xeddmen? Ttceggiɛen-as-d i lamin. As-qqaren, ma yella wamek, est-ce que nezmer ad nuɣal, ma teɣli-d akkagi lxir, ma yeɣli-d lehna, ma kksen wurfan. Dɣa dagi d yiwet n twacult, ayen akka xedmen, ayen akka d-nenna akka. Ruḥen ar yemma Xliǧa Tukrift, nnan-as ad naweḍ, ad s-nini amek ara nexdem. Dɣa akken wwḍen, ass-nni yella ugeffur aṭas. Dɣa mi wwḍen ar dinna, tenna-yas: "Acu ken-id-yewwin?" Nnan-as ayen yeḍran yid-neɣ teẓriḍ. Nnan-as: "Tura, ma d ay twalaḍ, ad nuɣal ɣer tmurt-nneɣ, ini-aɣ-d, ad nerǧu ar d-iferreǧ Rebbi. Ma twalaḍ ulac ṭṭmeɛ, ini-aɣ-d. Nekkni ad nezzenz ayla-nneɣ di taddart, ad nbeddel ṛṛay nniḍen." Qqaren-ak ṛṛay aseɛdi ad t-id-yefk Rebbi. Tenna-yas: "Ass-agi d ageffur, qqimet ar azekka, imi ahat ad d-tecreq, imi ahat ad d-tali tafukt. Ad d-nini, ad wen-d-nini ayen ilaqen. Dɣa xedmen akkenni. Kkren-d azekka-nni ṣṣbeḥ, ziɣ nettat, ula d nettat ziɣ teẓra, azekka-nni ṣṣbeḥ ad d-iffeɣ yiṭij. Dɣa akken i yeḍra lḥal, akken i yella lḥal. Azekka-nni ufan-d iṭij iṣṣeḥṣeḥ. Yeǧhed. Uɣalen ɣer yemma Xuliǧa tukrift, akken leḥqen, tenna-yasen: Leɛca neǧǧa d lɣimar, ccerq d lɣerb ssulsen. Leɛca neǧǧa d lɣimar, ccerq d lɣerb ssulsen. La regglen medden akk s axxam, seg usmum la d-ittrusen. Ṣṣbeḥ nekker-d akk leɣyar, iffeɣ lmal akk d aksen. Mi deg ufus n Ṛebbi ay nella, amra lɛibad wi ttaysen. Leɛca neǧǧa d lɣimar, ccerq d lɣerb ssulsen, la regglen medden akk s axxam, seg usmum la d-ittrusen. Ṣṣbeḥ nekker-d d akk leɣyar, iffeɣ lmal ar d akk ksen, mi deg ufus n Ṛebbi ay nella, amra lɛibad wi ttaysen. Dɣa rnan cwiṭ, yuɣal ula d nutni yerra-ten-id lamin ɣer taddart, imi tawacult-nni nniḍen uɣalen akka, kksen-asen wurfan, u ruḥen medden, imdanen ar ɣur-sen, ḥellin-ten, alammi semḥen deg wayen i texdem twacult-nni irewlen. Ad teẓrem zik, igat d-iferrun, ferrun ulma d tidak-nni n lmut, ula d ayen yuɛren ferrun-t-as zik. Ass-agi tura, ara nettmuqul di leḥwayeǧ ur nesɛi ara lmeɛna, ad tafeḍ imdanen ahat, mačči merra tura, bien sûr, mais ad tafeḍ ahat imdanen, ad yekker ccwal, ur ttafen ara wa ten-ifrun. Ala wid ar sen-ikemmlen d akemmel. Ad inhu Rebbi lɛebd-is, ad yazen Rebbi lehna d talwit di ddunit kamel. Ad yazen Rebbi lehna d talwit i Tefriqt Ugafa merra, i tmurt n Lezzayer merra, i tmurt taqbaylit s umata. Neǧǧa-ken di lehna d talwit. Ad ttḥadaret iman-nwen.